Yeah, yeah. How far now? How market? Omo, me, since morning, I never see market o. I don tire. You don make money since morning? I don make money now. Find me something now. I go pack am for house now. You keep am for house? Ah. Sambisa Estate, any of them. Oga, na this side you go enter. Come, na this side you go enter. Come this side. See, I say na here. I say this side o. Na this one you go enter. Na this okada. For Christ's sake. Na this okada. Na that one you wan enter. Waka, your father. Waka. Waka. Oh, Oyibo. Oyibo. Ah, where you dey go? Yeah. Ojuelegba. Ojuelegba, na you dey say, yeah, yeah. I no dey carry you. Comot for here. Comot for here. I don't blame you. You no blame me. Oh, so you know say na Ojuelegba here, here, here. She dey go Ojuelegba, na she dey say here, here, here. See, make una charge her 5,000 o. See, e be like I go enter Surulere. Market no dey this year. Comot for road. Bike. Ah, fine girl. Spencer. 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 You know it. Spencer. Na wa I know now. E far well well o. How much you go pay? How much you dey carry it? Me, I dey carry 1,000. Spencer no dey here now. E far. Spencer, 1,000. Spencer, it's far. 100 naira. Which kind 100 naira? As fine girl wey you be, wan pay. Fine girl no mean money. How much? Answer me in a hurry. 500. Eh? 500 o. Enter now. E far now. E far well well. Enter. 300. 500. Oya, 300. 450. Ah, thank you. Too dey ask. Na wa for you. Are you sure you know the place? Take your cab. Thank you. Thank you. I know the place now. I know Spencer now. We don dey read. We never pass here. Na true. No be Spencer. I tell you say e far. That na why I tell you say na 450. No be Spencer be this. Eh? Pass here. How many times wey we pass? We never pass here. Madam, come down, abeg. See Spencer here. I tell you say I know Spencer. E dey, dey, dey. This 1,000 naira, give me change. Bring the money come now, go give you change. Give me my change. I'm in a hurry. If I Ma find change now. Why you dey zuzu? Calm down. I told you I'm in a hurry. I dey find your change. No, no go do it. You dey wait for change. Ah, omo, see race. Chai, that girl don bless me 1K. I don carry run. Ma even count how much I don make today. Omo, this money so, 1,500. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Somewhere, sha, you go too suffer since morning. Why you wan park for here? Ah, how far now? So na this place dem dey sell here? Na here na, na me get this place, na me dey charge for this place. See say na me dey so. Security. Na me dey charge for here, this place. Anybody wey dey park here, na me dey charge like this. You understand? You too, if you park car like this, nobody go hold your side. You see, as I dey here, you no need to trust them. Na me you need to trust. You see this place like this? Na me dey recharge for this place like this. Nobody dey let go back for this place o. I dey tell you. No, no, just park am down. Na me dey in charge here. You understand? No worry, park am. Abi, I go look am for you down. You too much. You see this your bike, eh? I dey hail am for you. See this bike. Ah, I dey hold ground for you down. I dey hold ground. You too much, mama. This no be ordinary bike. I don see am now. You no dey look am. Nobody go touch this your bike for this place. So you park so, nobody go hold am for you. No worry. Just, mama, you too much. I dey feel you. You too much. Ah! This one. Hold on now. Sure. Now, I wan go try. Huh? I dey come. See, this my bike. If dust do am, another rag dey here. Just brush am like this. Oh yeah, anybody near am, this na my pikin. Yeah? I dey come. Come, okay? Watch that bike o. Sure. See this okpere girl, na me she dey give 15 naira. Make I dey misguide this guy for am, abi? God punish your enemy, I dey tell you. That wey dey do this week go die. With your bonga fish here. This area, your own, I mean, get am. You don finish. Your father up.